acu-t ssirk-agi? Berceuse pour un pas de chance, Jean Rectus. Adaptation Muḥya. D tiṭ-nni i k-yeẓran amek i tebberttxeḍ ɣef uṭruṭwar, amzun d azger deg ubaṭwar, kečč ur telliḍ d asekran. Bbuq ɣef xenfuc, uy amek i truḥeḍ, imsebriden mi k-walan, nnan awit-tt ɣer ufarmasyan. Kečč teggumaḍ ad d-tneṭqeḍ, bisek temmuteḍ. Yiwen yelsa-d akustim cik, yenna uh, d askeɛrir i yeskeɛrir. Keččini yeqqur ugecrir, teṭṭfeḍ kan imi-k, bisek iɛedda lqecc-ik. Ijerbuben-ik rkan, ilefḍan, izuraz, isebbaḍen-ik ttaḍsan, taḍsan bessif. Iban kan iban mačči d bu imelyan. D acu t-yuɣen akka? Iyyaw ad t-nẓer. Mmɣen fell-ak akken ad k-id-ttin, dɣa din i fsin aɛebbuḍ-ik d azegzaw. Uh, ad nesṭuqqet awal diɣen, d acu i t-yenɣan? Imsebriden, lɣaci. Ttmesmuqalen lɣaci, bu kustim-nni yenna ah, sin-nni xuṣṣen kan lexwan. La ilaha illallah Muḥemmed. Ha-ten-an a mmi, ha-ten-an. Tura tewweḍ-d la police. Kul yiwen s uɛekkaz-nni deg ufus-is, yenna yiwen mci ya ṭṭnah, tesɛiḍ kan zzher temmuteḍ. Wannag teḥrem yemma-k, d acu-t ssirk-agi? Ar d ad ɣlin fell-ak alamma tettraḥeḍ. Amek inɛel ddin Ṛebbi-k dɣa di tlemmast n Lezzayer ucaylellah, kullec icceɛceɛ lḥemdulellah, keččini temmurḍseḍ dagi am uɣerda si laẓ. D acu-t uyennat-agi? D lmuḥal. Ur tettneḥcameḍ ara keččini? Lanǧiri yifen akk leǧnas, ala aɛdaw n Ṛebbi ɣer gma-s i d aɣ-ikerhen. Ayɣer ur tuɣaleḍ ara d diriktur, neɣ d lmir, neɣ d lkumisar uparti, ad tesɛuḍ lqahwa neɣ n Hôtel de Paris, ad tuɣaleḍ d abaṛbut ɣef yiman-ik? Keččini seg wasmi i d-tecfiḍ i ddunit-ik teqqareḍ-as kan ulac zzher. Ay aɣyul n wurti. Uh, bac ad teḍru yid-k akka, alammi d ayen i k-d-yeggran. Wissen acḥal n leḥyuḍ i k-id-yerran, mačči d ayen ara d-neḥku. Ihi Lanǧiri akka. Iban ɣef udem-ik iban, walaɣ kan udem-ik rriɣ-d s lexbar. D acu i k-xedmen wayetma-k inselmen? A wi yeẓran d acu s-tenniḍ mi akken teɣliḍ, mi tewwḍeḍ ar du leqrar. Ahat twalaḍ iman-ik, asmi telliḍ d amecṭuḥ, d aqcic amecṭiṭuḥ. Baba-k yettaǧǧa ccɣel-is, yettawi-k ɣef yiɣil-is, yeqqar-ak mmi ṭiṭuḥ. Asmi k-tessudun yemma-k, nettat tehbel fell-ak, teqqar-ak ay akelbun-iw, a sseɛd-iw, a rrbeḥ-iw. Mi tḍerfeḍ iman-ik, mi tḍerfeḍ iman-ik, ad ak-tini ad tɛezzi tara-k. Amek i k-tessudun, amek i k-tettḥewwi, cteddu-yi, ad timɣureḍ, ad tizwiɣeḍ, ad timluleḍ, ad tifeḍ deg wayen akk i d-tluleḍ. Ad tifeḍ kra d-tluleḍ. Amek i k-teskikkiḍ, amek i k-tezzuzun, amek, amek, amek. Mačči terwi, ah? Lukan ad k-id-twali temɣart n yemma-k, mačči ad tewwet agejdur? A mmi yemmuten, a mmi ɛzizen, a mmi yemmuten. Kullfeɣ-asen Ṛebbi d kra i ɛetbeɣ fell-ak. Tura anda yella wi ẓran? Ahat tekkreḍ-d kan akka d agujil meskin, la ḥbib la lwali. Tenfeḍ-ik ddunit, teṭṭḍeḍ ilili, ahat ula d winna yerka. Dayen tura, Allah ɣaleb, lamar yewweḍ bab-is, di ddunit ɣas tetmeḥneḍ, aql-ak tura teffɣeḍ-tt, tewwḍeḍ s anda ara naweḍ. Win yebɣan ad iru, ad iru ɣef yixef-is. Muqel am amek i k-refden s lemḥadra, sin sya, sin sya, sin seg iḍarren, sin seg ifassen. Keččini tetteɛluluqeḍ gar-asen. Ten-tḥerwaḍ tura. Ssulin-k ɣer tberwiḍt-nni-nsen, ḥmed Ṛebbi, twalaḍ tura? Lukan d la grève i txedmeḍ, neɣ d anṭaq i d-tneṭqeḍ, neɣ d tukerḍa i tukreḍ akken ad teččeḍ, iban ad tenṭerreḍ. Imi d lmut i temmuteḍ, iban ur k-wwiten ara. Lɣaci-nni i d-yezzin walan kan yekfa ssuq, tefra rreḥba, kul yiwen ikemmel abrid-is, a sidi welbaba. Akka cwiya daɣen ciṭuḥ ad k-ttun. Mačči d kra ara d-mmektin. Ruḥ, win yemmuten ad as-yeɛfu Rebbi. Nekka-d seg wakal? Eh oui, mačči menwala kan dɣa alamma yeɣra fell-as ccix akken ad yawi lbaraka. Anda i k-ɣzan? Nekka-d seg wakal ad nuɣal s akal. Ad twalem ma d-yas ɣur-k Ɛezrayen, keččini ad tagadeḍ? Si des fois d-yas ɣur-k Ɛezrayen, ad k-iḥaseb ɣef lfeɛl-ik, di leɛnaya n ddnub-ik. Ḥader ad as-tiniḍ amek i temmuteḍ. Ad ak-yini ansi d-tekkiḍ, fiḥel ad as-tiniḍ si Lezzayer n lbext-iw. Mačči akken i tt-in-teǧǧiḍ. Wali iẓerman-iw, yekker deg-sen uwekkiw. Asmi meẓẓiyeɣ xedmeɣ ɛetbeɣ, swan tidi-w, ala ayen ččan medden. Asmi meqqreɣ cabeɣ, teɣli tezmert-iw, seddan-iyi d wufriḍen. Acḥal iwumi nniɣ, acḥal iwumi nniɣ fket-iyi ulamma d tiqqit n waman, i wudem n Rebbi. Nnan-iyi-d ṣelli ɣef nnbi, ɣennan-iyi-d qas aman.